Vamos a desafiar la gravedad. No me había dicho de tipos de personas. Máximo. Dijimos máximo que no te cayera en este video. Ok. Pero ayúdame a pararme. Ok. ¡Ayuda! Pesa un montón. Peso 36 kilos. Tú pesas como 2 toneladas. Yo peso 28. Oye, ¿qué pasó? ¿Nos vemos negros? Le puse la mano nomás. Yo pensé que mi mano estaba sucia. Por favor. Eso. Ok. Eso. No sé ustedes, pero sí quieren encontrarme. Soy un enanito malvado. Alguien me dijo todo. Deberé llenar. Ah. Qué mal que acá no hay fogatas, porque un poquito de fuego espanta pájaros. Que esto está recio, mano. Fin. No me pego unos Ok, cobazos. chicos. Por favor, Dana Paola, no me demandes, por favor. Ay, también denle like y suscríbanse si quieren. Otro video. Pues ni modo, tú ya hiciste propaganda, aunque eso no se hace en este canal, pero no lo arruinaste, qué bueno. Adiós. ¿Qué me dijiste? La gravedad, me muevo en contra de gravedad y me voy a morir. Si quieren le pueden dar like, suscribirse, pero Valentina, me caí otra vez. pero no es obligatorio. Valentina. Dijimos que nunca ibas a estar en gravedad, ¿ok? Ya lo hablé con él y ya no va a hacer más eso, Yo voy ¿ok? levántate. Uy. Levántate, dijimos. Si ustedes juegan Roblox, Valentina, te escuché. a ver qué dije. Si ustedes juegan Roblox, Si ustedes juegan Roblox, le puedo pasar mi use para que sea amigo, porque solo tengo, a ver, 265 amigos, muy poquito. yo tengo 40. Y luego, 40 y... Nada. Ah. Por favor, ex amiga, no me digas lo que me dijiste. Y aprovechando, oye, vale, ¿cómo se hacen saludos? ¿Cómo se hacen saludos? Bueno, ¿has tenido algún saludo? ¿No? Pues mi hijo, hola Camil Mateo, que te suscribiste a mi canal. Mi amigo de Roblox. Por favor, ni Cintia Erivo, ni Dana Paola, por favor no me demanden. Está loquito, Esta vez no me caí. pero algún día sí. ¿Quién mató a mi hermana? No sé. Con razón no has visto el Mago de Oz. A ver quién fue. Dorothy, la casa de Dorothy por el tornado le cayó encima a la bruja mala del este, que es la hermana de la bruja mala del oeste. O Pero sea no. que Dorothy mató a Nessa, la de la silla de ruedas. Habla en español, por favor. ¿De qué? XD. Es que te lo dije en español. Pau. Tomen agüita, es sano. ¿Qué pasa? Tomen agüita, es sano. Sí,
Yo tomo como 2 litros, mano. Como 2 litros. Ah, ok. Tengo ansiedad. ¿Ansiedad? ¿Qué es eso, mano? Ansiedad. Ok. Rompo la mesa acá de vidrio. ¿Suelto a la bestia? No, no se te ocurre. Bueno, pues me ocuparé de ellos ahora en lugar de hacer... O sea, me ocuparé... Si quieres, suelta la bestia. Me ocuparé de ellos enseguida en lugar de después. Oh, oh. Yo sí, ya te... Con razón agarré la escoba. Porque la Yasiri ya se hizo. ¿Qué? Porque la Yasiri ya se hizo. Porque la Yasiri ya se hizo. Porque la Yasiri ya se hizo. Así que momento oscuro. No se puede. Ah. Oye, vale, mira lo que desbloqueé. ¿Qué pasó? Oye, vale, no me veo. Somos. ¿Tú sí te ves? ¿Tú sí te ves? Espérate, ¿qué? Yo no me veo, pero tú sí te ves. ¿Por qué eso? No me digas. No. Chicos, mejor que no lo hayan entendido, porque si no, me van a funar. ¿Y dónde estamos? Ah, mire. Momento XD, returbio. Me tiré por la ventana al 5º piso. ¡Uy! La Llorona. Ponte como la Llorona. Ponte como la Llorona. Ay. Mano, ¿estás seguro de que lo está haciendo bien ¿Qué cosa? el video? ¿De qué? ¿De ser estúpido? Sí. Sí, también, pero XD, por favor, no me demanden. Adiós. Se puso a llover. Mejor me voy dentro porque, pues... Vale. Por favor, digamos una pequeña secreta, así como que digámosle, por favor, ignoren esos ruidos de porque se están sacando unas tablas que están en el techo, ¿ok? tú dile, mano. Tú también eres parte del canal. Esperen, la Valentina está haciendo algo. Está bueno este juego. Valentina, Ah, tú también eres parte, no solo puedes estar jugando Roblox. es que está muy bonito este juego. Pero grabemos. Ok. Sigan. ¿Qué? Sigan. Valentina, si no, ¿para qué te invité? Para grabar un video y Bueno, vas a ok. estar jugando Roblox. Lo dejé así para que no se ve nada. Ok. Ah, sí. Luz, luz, luz. O como que nos vemos muy blancos. La Valentina ni se ve por la luz. Porque yo sí me veo. No me cuestionen por
Mamá. Nos vemos extraño, ¿no? ¿Y tu dinosaurio, a ver? ¿No creció más? Deberíais sacarlo. Deberíais sacarlo. Se me achicó. ¡Ay! ¡La del aro me persigue! Ah. Le di la paliza de su vida. Le di las palizas de su vida al máximo. Valentina, te mato yo ahora. No creo. ¡Ah! ¿A ti te gusta el agua? No, pero como bañarte con una pura gotita. No. Oh, qué buena toalla. Escudo. Ayuda, la del aro. Buena toalla. Ya, cancelada del canal. Ya, chao, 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 chao. Chao del canal. XD. Valentina, pero ¿por qué me hurgan? Para la próxima vez no me hagas así. Ok. Pásame mi mono. Pásame mi mono. Entonces me voy. No vale, no te vayas. Sí, me voy. Era para que me pases el mono, porque es parte del juego. Porque los monos de la bruja mala del oeste, ¿sabes qué hacen? Ah, esto hacen. Agárralo primero, mira. 1, 2, ¡uy! No se matan. Vale, recuerda, tenemos que grabar Pero juntos. mano, tú me estás Espérense para la parte 2.